Ti^mbe^li^atc Si^saa zoux domh hungh duqv 15 hnyangx wuov zanc, Bon^ti^atc zoux zungx gunv Yu^ndie Saengv, Helotv zoux hungh gunv Gaa^li^li Saengv, An^naa caux Kaa^yaa^faav zoux domh saeng mienh. Yo^han yiem deic-bung-huaang zipv Tin-Hungh nyei waac, ziouc yiem Jor^ndaen Ndaaih hlen zunh doz mbuox mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Jiex wuom nyei leiz Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Jiex wuom nyei leiz Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa, ninh duqv fiev jienv ninh nyei sou gorngv, Maaih qiex yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz ziangx Ziouv nyei jauv. Oix zuqc koi zaqc jauv bun ninh yangh. Ndaamv nyei dorngx oix zuqc dinh taux baengh. Mbong-aiv caux mbong-hlang oix zuqc wetv njuonh. Njaaux-ngau oix zuqc goiv zaqc daaih. Jauv maiv yuonh oix zuqc dinh yuonh daaih. Lungh ndiev maanc mienh oix duqv buatc Tin-Hungh nyei njoux en. Yie oix zuqc hnangv nor zoux. O, mbuo naaic ndui nangh doc aqv. Meih oix yie mbuo zoux haaix nyungc? Mbuox yie mbuo gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor goiv hnyouv? Haaix dauh maaih lui, i deix, oix zuqc bun deix dongh maiv maaih wuov dauh. Haaix dauh maaih hnaangx nyanc, oix zuqc bun deix ngorc nyei mienh. Fin-Saeng aah! Yie mbuo se siou nzou nyei mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Siou horpc hnangv, maiv dungx siou jiex jaax. Yie mbuo ganh ni, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Maiv dungx lomh huv nduov mienh nyei nyaanh nyanc. Maiv dungx la'guaih gox jaa-sic hoic mienh. Oix zuqc buangv hnyouv meih mbuo ganh nyei gong-zinh. Mbuox yie mbuo maah! Meih se Giduc fai? Yie longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz. Aengx maaih dauh oix daaih, ninh maaih lingc maaih qaqv gauh hlo jiex yie. Yie zungv maiv puix tengx ninh jaiv yie hlaang. Ninh yaac oix longc Singx Lingh caux douz tengx meih mbuo jiex leiz. Ninh oix siou mbiauh ziouc nanv jienv mbiaapc buon cuqv maux guangc, yaac oix siou cuqv jauh dapv jienv ninh nyei lamz. Singx Lingh yiem nyungc zeiv hnangv baeqc gopv nor, njiec daaih yiem ninh nyei sin. Maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Meih se yie nyei Dorn hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic meih.